ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងថ្ងៃពេញបូរមីខែពិសាខចេះអាសាខរាប់ឈ្មោះខែ3 តាំងពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងដំបូងមកហ្នឹងព្រះអង្គមិនតាន់បានប្រកាសសម្ដែងធម៌ជាផ្លូវការនៅឡើយទេពីខែដំបូងព្រះអង្គត្រាស់នៅពុទ្ធគយាហើយព្រះអង្គទ្រង់និមន្តមកពារាណសីសព្វថ្ងៃហៅថាវារាណសី ប្រោះបញ្ញវគិហើយយើងដឹងហើយថាបញ្ញវគិហ្នឹងក្នុងនោះមានព្រាហ្មណ៍ដ៏ល្បីឈ្មោះម្នាក់គឺព្រះកណ្ដញ្ញៈកណ្ដញ្ញព្រាហ្មណ៍កាលព្រះអង្គទើបតែប្រសូតព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងក្នុងចំណោមអ្នកខ្លាំងខាងទស្សទាយគាត់រៀនចប់គម្ពីរត្រៃវេទខាងលទ្ធិសាសនាព្រាហ្មណ៍ហ្នឹង ព្រាហ្មណ៍ច្រើនរូបប៉ុន្តែគេចម្រាញ់យកតែព្រាហ្មណ៍8រូបតែពូកែខាងទស្សទាយអនាគតហ្នឹងពិសេសគឺមើលទៅលើលក្ខណៈមិនមែនមើលទៅលើថ្ងៃខែទេគឺមើលទៅលើលក្ខណៈមហាបរិសិលក្ខណៈព្រាហ្មណ៍ផ្សេងៗទស្សទាយលើកព្រាហ្មណ៍ 2 តែអញ្ញាកណ្ដញ្ញៈព្រាហ្មណ៍ដែលក្មេងជាងគេហ្នឹងគឺច្បាស់ជាងគេលើកព្រាហ្មណ៍ 6 ថាព្រះអង្គពិតជាចេញបួសហើយនឹងបានត្រាស់ហើយព្រាហ្មណ៍ផ្សេងទៀតហ្នឹងទាយថាបើនៅជាស្ដេចនឹងបានជាស្ដេចចក្រពត្តិចក្រពត្តិហ្នឹងមិនអក្រក់ទេណាយើងធ្លាប់លើចក្រពត្តិអាមេរិកកាំងអីហ្នឹងដូចជាលើចក្រពត្តិហ្នឹងមិនល្អចក្រ ក្រនឹងវត្តទេឬក៏ពត្តទេនឹងមានន័យថាញញចៈចៈនឹងគឺកងនៃធัวឲ្យប្រព្រឹត្តទៅស្ដេចណាដែលញញធัวឲ្យប្រព្រឹត្តទៅមានទានមានសិលមានអីជាដើមនឹងស្ដេចណាដែលធ្វើឲ្យពជាជនទូទាំងនគរទូទាំងប្រទេសនឹងប្រព្រឹត្តធัวបានស្ដេចនោះគេហៅថាស្ដេចចក្រពត្តិ ចឹងបើថានៅជាស្ដេចនឹងបានជាស្ដេចចក្រពត្តិមានអំណាចដោយមិនបាច់ប្រើអាវុធណាគឺអំណាចគុណធម៌ហើយបើចេញបួសនឹងបានជាគ្រូដ៏អស្ចារ្យជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធចឹងនៅក្នុងបណ្ដាព្រាហ្មណ៍ទាំងអស់នឹង ព្រាហ្មណ៍ផ្សេងៗហ្នឹងមិនបាននៅក្នុងចំណោមបញ្ញវគិ5ហ្នឹងទេមានតែកោណ្ឌញ្ញព្រាហ្មណ៍មួយនៅពេលហ្នឹងលោកចាស់ហើយកាលទស្សទីលោកក្មេងជាងគេតែព្រះអង្គទើបតែប្រសូតដល់ព្រះអង្គសាងប្រភ្នោះមកអាយុចូលមកជិត ពេលនេះគាត់អ្នកទីឈុតជាងគេកំពូលគ្រូទីអាការៈប៉ុន្តែទីម្ផុតទៅគាត់សង្ស័យដែរដល់មែនតើនោះក៏អត់ច្បាស់ដែរខ្លួនឯងទីកាលព្រះអង្គនៅក្មេងថាព្រះអង្គតែចេញបួសត្រាស់ដឹងដល់ពេលនៅមួយព្រះអង្គយូរពេកមិនឃើញត្រាស់មិនឃើញអីរត់ចោលព្រះអង្គមើលទៅដូចលែងត្រាស់ឃើញទេអានឹងកំពូលគ្រូសម័យព្រះនៅតែ អត់ទុកចិត្តខ្លួនឯងណាបើទុកចិត្តនៅទីដែរព្រោះពេលដំបូងឡើយព្រះអង្គឆាន់ជាងហាន់ហើយដល់ពេលមិនឆាន់អត់តមហាចុងក្រោយព្រះអង្គឆាន់វិញក៏ធូរមិនឆាន់មិនបានត្រាស់ផងទម្រាំតែឆាន់វិញមិនបានត្រាស់ហ្នឹងចឹងបានឥឡូវហ្នឹងកំពុងតែល្បីនៅឡើងនៅនេប៉ាល់ក្តីនៅភូមាខ្លះក្តីហ្នឹង គឺគេអួតរឿងតមហាហ្នឹងឯងតមហ្នឹងព្រះអង្គតមរួចហើយថាវាមិនត្រាស់ដោយសារតមហ្នឹងទេ ដ
đó là ông chan vinh ta miền cầm lang bờ lèng mòm muôn ta bọn ông trả đằng nó còn đào hay đẹp thả tòm nắng phơi khọt tê tòm ọt chan sọ nằng chan chờn bị nắng cũng bị khọt đài cái này bọn ruột khơi phơi cả đám muốn chan là mồm đầm bấy nhang chi vật tình trí ở vật từ nâng này dây pi pi là bọn tra đăng ban pi khái còn đại nhật priem nâng nơi về điện xây này và bật thuộc luôn anh ban bọn màu tra nơi tham chạm cặp và tận nạn sốt cứ nơi thay pin bỏ mấy khai sạt chỗ xa nâng anh chứng nông mình đa vật mùi chìm nuôn miền chỉ ra nơi bồ sạt vật này là tận nà ra mấy nâng có tại anh ta bà rộp thơ nữ cam vị thị ác xa là hạ bù chìa thằng ngày bình bò rộm ai khai ác xa thầy chứng còn là chỉ kết chập đám thầy thằng ngày nâng chỉ thằng ngày đại bí xế nông bộ sát xa ná chỉ thằng ngày đại bò ổng xâm đại thua môn nông bốn bình bò rộm ai khai ác xa nâng hạ thà chỉ bà thom mà tê xa ná và thầm nó cứ đầm bông và thầm mà tê sna đầm bông cứ thầm mà chạm cặp vào tận nẻo sốt này giấy pi ở đây giờ sẽ chạm thô nó thêm một đoạn thô khâm thêm một đoạn thôi ao anh nhà con là nhẹ nó bàn khơi nó sẽ chạm thô môn kế bàn tọp bị bỏ hay bảo bẹ con đang tầm na cao thì bỏ ông nơi mình toàn thà đang nó được chỉ ngày bật sốt ngày trên bu hay nó có ngày nâng đài, bình bò mấy khai xa nâng đài. Tại mình chỉ xung khăn nạ nạ đốt bì lẹ cả nạ nâng nè. Bì lẹ cả nạ nâng xung khăn tìm mối cứ chỉ thằng ngày đài bò ông xung đài anh bà thó. Mình này thay chỉ cả bà sốt lãng nơi cả xung đài anh thó. Hơi nâng chỉ thằng ngày đài mến bạp bà chết chỉ bà xong cả lãng được nông lục nì. Hay bản tập tới có và xong lục của bà nà chỗ xa bảy khai. Bảy khai nâng lục ai nhìn môn tự cảnh tì đợt tì bán vân tài trừ tự lọc mù vĩnh môn ở rôn rìa. Nếu bà mình bán lực sát tạ hạ tử, lực sát tạ hạ mình đây thà chỉ ca cùng nọt tử đối vi xa chăng. Tử bà mình mà trâu mà đòi vĩnh nâng sát ta hạ nâng sát ta nâng phải tập bẩm bớt à hạ nâng thằng ngày bờ miền cách từ kê trâu nỉ môn bon từ kê trâu nỉ môn bờ kền chẳng hạn hơi bên đầu chẳng ngái lúc ấy tự bàn rồi còn miền ba bịch chết phong khnì à biết mình bệnh nỉ môn còn lúc lực sát ta hạ bẩm bớt thằng ngày nâng tự bàn nhôm lục chư ấy chỉ đam nâng là những trâu vô đăng chẳng có mọi thực hảo chùa vào sáng mới còn lục nâu tờ nét tờ nốt tiết anh đang dừng cọp bài vô tầng ốc này chẳng bờ miền cách sầm khăn kia niệm một bọn ấy lục ai tự bán không được giá bầm bờ thằng ngày suki sum là so riêng với sau cùng nào xem cảnh này nơi khai tật cáo ba chữ bắn nơi bờ tây Espan, ô này Espan nhỏ rồi, đàn bò phẳng quá. Espan, sốm su, vấn đề riêng ắt thuần hay kĩ chế, tại bản to mùi hay mùi tiệt tá khiêm, cái nát phơi đôi mặt đấy, riêng nút tứ, bờ ông mà chả, riêng mùi lột tứ, có kế bằng cá riêng thay mùi tiệt, thêm tại rồi hốt trong tôi sọc máy có mình tân đọc bê bê lê tại khiêm cả ná miên bằng nhà thơm đôi mặt đích tư bà đoàn rương to luôn mà mình ạ đọc sài chỉ xa thuyền nạ bà nè vì bố mình đăng thạc cầm rạch rương nâng chì mùi nà nà kế nà kế nẹ bà cạt bằng hà hay ta bằng hà nâng vì dàng bà nhà mệt miền bắc chăm sẽ mau message toàn khuôn thay má sang sẽ chỉ vì chế đo đăng bộ phục bằng hai chữ ba mình mà chui bán á với lời tu từ nâng vô tu apply ở ba này
mười tiết này un vụt thi u vi thi ta than su miên phẩm màn chọn hai tay vật đá sẹp cường sập bằng ọt xong ọt chơi à nâng vì đồng lối bệnh tục ơi nè bà kè chạm than su chơi chá dừng dây rừng ấy để dừng thua ban từng ọc này mình tụi bây dừng đăng tham miên màn chọn có miên nào bà chị đăng chơi thật tê bà đá phật ra ọt có miên nào mà bà chị bà chẳng á L cầm hạ cái nam bên bầm non thằng ngày nào bàn vài mừng cùng cho cứ nô một bộ phe ở bàn mặt đong tại mơ tơ mình nghề tề ấy thế lớn nơi ngày đến nơi chết đấy sầm khăn cứ yol thua nên hãy đọ tham à chỉnh ta và xong cua chan cà phê nơi tam hang liền nia đại rực tề hai bờ chan ta cua chan nơi pel nà đại cà phê ở đây bạn à bạn nhá từ đó cô bà sân chỉ thuê lên mà sao ấy từ lên một cà phê ở bàn này lần nghe có bàn đây nữa cà phê sọt nó ở đây thì cái chan đâu háng có bán cái muốn chan đây chẳng đắt lúc chan bàn không mền kho hương chan cà phê đó bởi bởi kho và tam vì đây mền tên kho hạt vô lôi từ tình cà phê ở nó bàn kho và trầm đằng coi chan đấy rồi từ mền lên coi ở đây nếu bực tam vì đây mền tên tại bờ miền nhiệt nhôm còn muốn châu lấy chân tới muốn châu chan cà phê còn muốn châu đó hang ấy các bạn nó cầm oi về sấy sấy tự e nhẹ nhàng chuẩn bị ở tầng cùi ca của mọi tự kê đâu bạn này và bọn ham ham ác cô chỉ đã tháng đôi chưa cả lại tìm sra tìm em cô tới để cả lại sấy pe sha cả lại tìm sra cả lại vì còn đây cả lại sấy tơ vậy nữa mọi tự đèn nằng tại hàng bài hàng cà phê ấy nó lúc châu ban là đây tê xâm say hà ta prapot bẩn dul dân nhàng ná bị ở vây dân co sang chuyện lấy hai bàn to từ chuyện cõi dạng đôi mà đại khla bóng dul tình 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 dây ẩn dây trà ẩn tê đôi chị bảo ông sầm đài thà ít hẹ mô tật tệ pê chạ mô tật tệ cả tạ po nhau úp và giặt thà mô tật tệ sau mô tật tệ sau của mô tật tệ bục cố đang miên dịch đây là o thưa tục hài cả tạ po nhau nó ngắc cứ miên bón thưa tục hài bận bón nó bón miên tên nó miên bị thi bón này à lâu đang dương bị chọp cho mùi bị thi bón nó phịch bón miên tên nó bón miên tên cứ ca sầm ạt chật nữa. Đòi sơ lo đòi sơ mát thì đòi bà nhà nâng bốc cúl đại miên bôn thư tục hái ở rồng mến trên ố nông lô tiền bì y thẹo mô tật tệ y thẹo mô tật tệ mô tật tệ bà đà rì y thẹo nâng lục nì nông lục nì phong cứ chỉ vượt đòi ngay nì phong hay bê chạm mô tật tệ cứ rì rì nông lô khăn mục phong bà nâng bọn xùm đánh khay khay chăng ai xua tha miền hải phòng này miền vì pru pui tàu biển là oai biết đọc mà là oai bây giờ đi tăng pi lâu hay slap từ con mình cả đau cả hai hay và đại san thấy biết là oai sầm khán cứ plong nó không chặt bao giờ nó sạch nè mình mua mòn tràn mình cả đau cả hai tràn mình lộp lộn tràn mình cả nghe cả ngồi tràn miền đây thà sốc mình phải chịu bon nè đại ốp rung đại sao sma thị bản nhà nâng ảnh bần bởi chong tục bàn xây tiết nâng hù bì xây để dân kết ai tự chị ấy nâng nâng tại dân riêng ta bị hai thay đừng phò tức bàn này dương tài mùi cầm tôi dốt hơi thưa không chậm náo rót chân đà ra
dương ta mùi cồm tô dùl hơi thua khnông chùm náu mà nụ chàng kia đài kê mình dùl kê tư chỉ thà dương khó kê khó ảnh trâm trâu hù hạt tích tập hiệp ní xâm rạp nâu đâm bọn khâm gò nà sọc kỳ rì vông tà kèo nâng sọc khát cầm nà nâng bình chàng ảnh trở đăng thà hiệp trâm trâu cứ tay để tịch để đăng thà tịch nó cứ tịch tăng bây giờ mày bộc mà mày à hiệp trâm trâu nè ai mà nó nhẹ vô đăng maintain nó tịch được riêng về đài sợi dây bớt đăng mâu cơ liên lục trình bua từ bố mình tụ bua chỉ mùi bộc nè lục tụ bua chỉ mùi nó là cha sinh chì đó ta riêng ở tàu viên mình đôi ở vây để lột chóng á hay nè tàu buôn nó sẽ tàu rốt chinh pi đồn trây rốt chinh pi à cương bà lòng cam ấy ấy nâng bên dương ở lâu dù à rương bà lòng cam tàu đạ vọt đạ đồn trây bình tàu vọt cái đứng cái đàn sẽ rây bót ca đề nô lô nấu côn nẹ miền côn priêm hà xà miền chiên sẽ thay thiệt và thà tùm mơ mà hò sọp mà đón pram rồi nè dàng tịch hai hòm lộ chỉ cái này cái sai khăng mục khăng còi từ vì nè mất phe lâu cứ mua cái liền này về đầu mơ vô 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 lúc chơi cực ngày nắng cực đôi khi nè mưa ắt sờ bài chứ là cấp chân à cái tôi dương mơ vô vô nè thằng anh đi lên vô vô được mà chứ thằng tịch thì tôi nè thằng anh của sạp thì thôi dương sao mấy phần nè thằng anh ấy là miền tục tí nữa sẽ làm bỏ hả dương nè mới đấy có sẽ làm bỏ mình đang sờ bài ấy sếp ta lên sờ bài mơ mục nè sờ lại ngày nắng mới còn mục xuống một mày nhóm kịch rừng muôi ấy cho mật sờ lại ấy đôi gọi sờ bài đã miền hưởng ấy thật nhóm kịch rừng muôi rừng ấy dây mà rừng ấy nhóm kịch chân thà nè rom nè ấy đừng on nên là tính ngọp à hay dướng ngọp đấy hay ban bây giờ ấy và tỏ bị nặng nhóm kịch chân đây nè hay slap nó miễn slap tới dương ấy mai ông bong phổ điếc slap tung ót đi hay tôi sợ bài ấy chỉ mua gì vượt chăng nẹt đây kia từ bua kia sẽ từ ruồi biển nâng ai nhìn lâu của mô là nâng vô từ đạp pin bọt ở đung có đang pin nông nó tự tâm sầm nô này mà trong bị chẹt cả lại lược sầm nô này hà phịa tịnh về của bà nâng về của bà men rùa đấy à rương rương rừng ca bật nâng về trở tập bà chẳng hài bà bột mình đã thả sửu mà đoàn thế bà bông bà ông đã thả sửu mà đoàn thế chẳng hãy bản chia dìm nạc vì dạ thật thà nữa bằng á nà là hốt đọc bê là bà ông lẹ bằng chỉ vượt cái nên dây tao vừa khó kê là hốt đọc kê xâm lạp tiết đó bà ông lơ quỷ rừng khăn tay thô ấy khinh sẵn đại ca la bộ xâm lạp bà ông này nâng này phía dìm khá lăng á nà đâm bây rô ca bật nâng chẳng ca bật mùi mùi nâng mềm được vô tê nhưng mơ đôi ta rương vì môn phụ nẹ cực bì khang Christian khang Jesus Christ đài cực bì cha mò thập bàn đây đôi thả nó hay đòn nẹ đô rô bàn đây khơi mùl tà bốn khơi cái thuốc bạp ấy cái ta chút và chàng bè chẳng à rô khơi xây bật mùi mùi nó kì ta chút hay hay nẹ bà xây đờ rô khơi xây mùi nó cứ kì ta chút chàng mỏng cứ trâu tờ tua là năng tâu trâu chứ bác nông chết tha cả ná nẹ nè dây ở vấy đây chỉ cả bật hết đời kê mình đã khơi nẹ trâu tờ bóng hay trâu tờ bóng hay chẳng bàn thơm à dây mên tên á cả cao vọt mà đi ra tờ nà răm tầm bông chứ mùi lúc ôn mà ăn ong nâng hay mùi nhiệt nhôm nâng thơm à đại chỉ vứt á vụ đăng thả nâng chứ bác nà án ít ọt bởi dõi thế hay dây tăng bên năng máu á đại tha chỉ vứt nê cứ chôn ở lỡ dịch đầy bật nâng ngài trâu tình dễ ai hai bờ về sạp ngày ná sạp tờ đạn chân món á với cả nâng lẹ bóng khăn á hay ọt miên sạp xài chả ăn thế đạn tờ tam bê cổ nâng hay ngay cỏi mô miên nào ai côm thum thum nó xài tam nâng tiết lô ngay cỏi mô ban xài vật sụ bồ sát ấy khla khla như bị nị dây à rương nắng cứ vô chỉ vật tụt đạm món cả nắng
À, lâu nó chết khá chết ấy khá. Bởi cả nó cứ mà rồi phê rồi. Mà rồi phê rồi cứ tha đặt chào mà, tư mà. Bạn hiền dạy nó. Nâng à, hãy đọc bê l... Nè, rừng xảy bọt nè, đọc bê gọt bu, gọt riêng cho mỗi nhà cha sinh chế nè. Tâu tầng ọ, sao gọt nâng. Ờ, nè, bò được ba gọt tổ bu, tam gọt tầng ọ. Chông việc trâu co buôn liếp xa ca rạ. À cha sinh chế nâng xảy bài chất nè, bàn nè miên một bu nó. Đơn miên nè miên một bu, xảy bài chất mà. Bàn liếp bàn xa ca rạ. Bân nè, bì nè, ní vi ọt, vi ọt tì tì. Ba mô, si liếp si xa ca rạ, bà rô thật kê một bu chìa chăng nè mên nè. Mên nè, dân mên nè. Mên mà rô chăng nè. Dân bùi chỉ mùi nạ chỉ vứt việc tăng nâng không dịch đây xa lạp nè. Rùa à mặt tạ ọt khơi, rùa à mần xa lạp nâng vừa ọt khơi nhá. Chọn thơm mất ôi à chỉ vứt nâng công nâng không dịch đây xa lạp nâng chắc. Bần tích chuyện ngọp tà đám nâng xa bài ấy. Nâu yên nốt với kịp ngọp rùi, mòn nít nó ngọp đá. Nâng ai xa bài ấy. Hãy đồ xua lục rù miên ai riêng đi đấy. Xua à cha xin chế nâng. Nâng lạc thịp xế như mên nạ can bồ sát nạ. Chẳng mà sao vậy bà phút tầng ọ, sao ta lật thịp xây tầng ọ, sao ta mình chùm nưa bỏ kê mau tầng ọ. Tại bà ông thơ ai kê phlư tầng ọ. Cả nó bà ông tớ trả đăng bàn mà bà xa thế. Toàn mình khá nê chả đàn màn này. Gót có bài phlâu khá nê đào rô cừu đỏ chà. Bà mình bàn cừu để đỏ nâu à viết tẹ bỏ gót nâng. Ôi bàn xóm nâng ở vây để gọt trong bàn thấy gọt một chụp rồi đấy. Chịt chỉ nẹ miên bản nhá chẳng á. Mên prôm đâu bản năng, bản năng, bản năng tư. Vô cừu phép thắng bản năng hai dân này. Anh đâu mùi dân tư liệp sạc ra ấy dân phá phép ngọt nữa đó. Nẹ miên bản nhá kia mình tự chụp cho mùi nà chẳng thế. Ốt thế. Lúc đa đó nà nà prap nà nà đăng mốn. Hay đã ngặt nặt thằng ấy mà chụp. Sẽ đây bớt chụp từ bốn ọt chụp bộ bột đấy, chụp Asachi. Asachi cứ mở ống không chụp nóng panh dạy vật kì pram ống để sạp thô môn kì. Nơi sẽ bạc tàn nạc mơ kỳ tìa dạy bọn krong bởi nó xảy. Asachi lông môn đau đôi sừng ruông, đôi miên ẩn tri mần phất mần phây. Đôi chấn, bần là môn máu nâng sẽ đây bớt ná, đau mà sợ con thuyếp nâng cứ thật đau xua gây mỏng. Xua, vẫn là chúc ôi kì xua môn là hốt. À vì chia trai vết, à vì chia xây lúc chọp ôi nó. Chứ à vì chia xây xây không lúc nè. Ôi kì xua môn là hốt. Tại lúc xua ta mà dần nuôi kì xua chlai lúc mà rồi. Nhưng mến cừu anh nhé, từ tiết. Đọc bê lô mà chụp. À sẽ chị nè, lúc. Lúc ọt xua. Lúc cầm ôi lúc xua ấy. Vì khó kế khơi lúc căn ấy thì giảm bớt xòm rôm bên sập hiệp đẹp xa hay năng à bên trâm sập hiệp thế cứ tham mơ tấu tực mục năng mình bên chỉ nẹp hay khai thế khởi lục cổng là môn tập bàn bạc chẳng có ruộng trăm đầu lục chăn hơi có sầm nét sầm nào thà ta lục chìa vây hơi nơi na lục chơi tham ái chỉ nẹp bu hay ta bu không sầm nạn nà na hay chỉ sợ được bỏ nà na tham á bu nó không sầm nạn bột chỉ kru tham á chỉ sợ ta kru được bỏ nè miền pro cái đấy bằng riêng bị ở vầy lục đã khluôn nó mền đã khluôn nâng chìa lại cả nạn miền nè thế lục phải học thắng tham á mình chăm chờ anh tê chạy đôi chìm nái để tham á chập bàn bên nhà tham ăn nâng miên cầm rạch, bộ put tơ bỏng chỉ đẹp sọp dàn, ban lâu thang bàn dây chả này, đã mà khlâm đã tân á khlâm đã bỏng che, đã bỏng che mất đạn tích mà bàn à rương phải bỏ sai ở tôi chỉ miên dịch đây bứt đã đang chỉ rương bỏ cái này, lục bạc cái miên bứt đây bỏ nong bạc cái, đang tăng đầu của họ, ở tây vô lục bồng bay này bàn này. Dân luôn chắc đã chóm á. Tại cái chỉ chùm nói xùm khăn để cử nè bà điên. Lúc xùm đây ta cả lá kia tha nè. Lúc pháp tha dế thom mê hê tọc bạc phà về. Tê xăng hê tông tạ thà cả tạo.
thăm mà chết tiếng lại mình thấy cướp thăm mà chết tiếng lại thôi nó cứ thăm mà chết tiếng lại tại các ruột asrai bạch chạy miền hai tờ cả làng bây giờ thật cốt được bỏ hạ thăm mà nó tại sầm đáy ông pi hai này thôi nó lục thằng nè chom bên ạt này bản năng dương đạm chiu thẩm vệ bản năng á bản ạt này mệnh tên á bây giờ đây bắt chạy thua từ đó sẽ chạy thua bịa miên bản năng có vấn đề lục khơi all thing cứ bị bắt tẹt cả là khné chỉ bắt chạy chỉ bắt chạy số một bạn lục khai chỉ sao ta bản bộ cổ bên năng chẳng lục thắng luôn cha bản năng sao nè lục nức từ đó mất phe lục hay nức từ đó kêu lục tiệt nức từ đó kêu lục tiệt từ trong từ chui kêu lục phụ lục đăng thà kêu lục còn là ngật mất phe lục còn ro em toàn khơi từ đó nhâm mỏng từ chụp về sợi một cái liền này chỉ mất phe một cái liền còn khơi một cái chung ngay đăng mỏng mất phe anh bật cất chỉ bàn kêu lò sầm lanh là anh bàn chụp kêu lò à thật đâu à tập ban chạy cái khăn ngày nắng mà quay mà nhưng bạn này vận tải giờ đây bớt lục chạy chọc mà kia tha nằng phần cần tha à mà cần nát kia tha từ bố nó lục đo sau ta pleem về nắng thấy à chị có sầm đáy từ tiết là hộp đo chọc phần đo chọc tiến lộ ở ban sầm đáy tiền đề tề sành chạy vô để đồ thô chắc e vàng về tim hà sầm nào à thay mà nâng tiền đo vô mô sầm đáy bạp mô cái lên cứ mô cái lên dư chiêng bà sầm đáy bọt tích hốt đó chọc kia thang năng lô có khinh sẽ chạy thua đài kia thang bởi rùa bởi vô mô hạch về nhảy mà cứ à ở đây sẽ chạy thua nó không nâng tay mặt đòn và để chạy sầm mô bát nó không nâng đài ban sầm đáy từng pin nhé sao ta ở toàn bua đặt đây khá nè tôi hào lục rù dương tôi hào mất phẹ dương tôi chú Pre-sama Samput ọt tôn chú bà bốt tê có bần tay nâng ạ đại bà bốt thà dô thom mang bà sạch tệ sò mang bà sạch tệ nẹ nà khơi thua nẹ nụ khơi đặt thà cuột cô rút bà bốt chìa cừu nâng tăng bì bê nâng tư tầm mọng khơi chứ nâng ọt tôn khơi ở đây khơi bà bốt đấy bần tay à bốt thiên xạ ra nâng kê cha mỹ nâng nâu pinh bê đô mọng nhớ khơi thua khơi từ đó thom mà chết bất tam sạch phê vẹn nâng từ đó có lượng chơi lục rù nhóm ban rô khởi lục rù đỏ cha hơi cái này riêng bị ác sĩ chị tê bắn nó chỉ bịa bỏ put cứ lên song say nó không bỏ put xung bay tập bắn các bà chạy bị bỏ ác sĩ chị chạy bị bỏ hơi rạp tha mau dương tứ cô rúc nâng sẽ đạp bỏ từng ọc nia lục rù nâng ban lưu xoang bằng khàn cú nó ăn chết à miền này anh vừa cú thôm môi đá nè chẳng mà tha à phep là bay mua à phep thôi chỉ cú kê say say nưng quên chẳng hơi bật thiên kê ấy bật thiên kê mà nô phep cho nó chọn phơ bật thiên kê chứ mê kê chứ ấy kê bật pe sang ngắt á dồi pi đầm na rồi bọc kỉ lá su khôn ảnh ta bật thiên kê được có tiền sạc cỏ kê being president or being a slave ta chỉ bật thiên rước có chỉ tiệt sạc cỏ đầm nay vì bật thiên mến có vận tải bầm ra cái lẽ nấu bên nắng on chất nè anh chỉ cứu hay ôi anh tôi riêng mọi nà tiết on chất nè tôi có rục kê xe thế nhé mẹ nè nâng với khăn dần tôi về chấn wow, wow, sao nó nâu nâng hơi ấy ấy chẳng thể dân ruột nâu mùi khỉa tư ấy ta ta tê dân nâu nít chom chìa ọt bà giọt ná lục rú bà lục rú tôi sẽ đáp tình tích bà cót chìa lục rú mình sẽ đại cả rồi ta mình sẽ đáp sẽ đại cả rồi đó mơ tùm nuông thật tụm bàn tế à cha sinh chi nâng ạ su su sẽ đại bọt nâng mô kỳ liền tha mơ ta khăn nông mình nuôi dân nâng bị phục mình nuôi dân nâng mình nuôi chôn chiếc bẩn đất nẹ miên bản nhà hơi nâng mình nuôi lồng ngón pina chân chiến sợi bớt lục lai thắng mình nuôi chiếc bản nhà chôn tịnh na lục rù mình nuôi lồng ngón chân nè
lố có mình vô một non kêu nâng đá chơi tạm đặt tròn ấy nó viêm miền nè dây tầm mòn tới dây thẹn đằng đặt khoát cây viêm bàn thấy à bên chân phụ này anh chát chát từ rô cô đom tới từ rô xàm nè cô đom tới anh à lồng ngôn đầu mùi anh thế nhé chắc mà cần trong bữa chén này lược láng này lục lược thang dương vừa trâu tại anh ấy ấy cái thay ấy bị trầm trâu hù hết vì mình đâu hù hết đấy vì mình toàn đo cái lại phật tục phật năng cần trâu thần tịnh năng còn mà nếu mà thôi khâu chờ anh pe tức vì khơi dương hù hết tức chẳng chẳng trâu tu tu tha dương bạc quát chưa trâu cái chế thay chúa đấy u ti ho tha mà nếu khoạ từng ao khnề chẳng ấy xẹp từ chẳng phư tại ấy nhá u tỳ ho đấy nhá à tham miền thà tham phư tại ấy ngầm miền đẹp phư chẳng thế vẫn cả u tỳ ho cùng sờ bài chất đấy bởi như biết sờ bài chất dương dương nhẹ khơi po ấy anh ban phơi bật thiền cái ấy anh của anh nhẹ phư phụ nâng sờ khoạ từng ao hãy cô tùng quay po rồi nè ô po có hòm sạt nè po bay tong sạt nè po kêu sạt nè anh nhẹ khoạ với sờ đâm chỗ nó cha anh ấy chụp với anh dây đường po đường ấy anh vừa mơ vừa khơi anh khơi nhạc mau luôn căn lên dễ cái thà chụp dễ việc không biết kêu không biết lương hay nào thế việc mình đã ngất chân đang ai tình dễ tức chọc vầy ngọt chẳng anh đang trâu ta trâu ta đang thà nó bế để dân thì dễ cả bịch ấy mối không ai dân mình được chào sòn nó nghe chẳng này nó nghe lờ mong tự dân này nè chẳng sử dụng máu tha nẹt đầy vô ca bất nó tự tịnh chứ ngày tịnh chứ ngày sớm mai na đôi sớm mai na thì về tịnh chứ ngày và sớm mai nô lục thạt tịnh ấy nó họ số mấy bọn ông về kha bọn ông chập rồi sạch thu li chẳng tới bọn ông tham ăn để bị khổ nẹt cất đôi mà đấy thu li nó lơ đầy tiếng mù hay năng thu li chọp trong cái chợ thật hạ quận bị khổ thằng tịnh á bọn ông chọp trong cái chợ bọn ông tịnh á tôi bị bây giờ tôi lơ đây không thật ra anh này vô bầm non tôi tha quân dây bị ấy nữa vì tịnh chăng vì tịnh chăng ạ hay anh này ở vô luôn bị tràn chăng ạ hay tôi mẹ kia tham mùi ca bị khmê những trẻ cha mà bị khóc ba để mà ba để ba để máu nắng ấy cạnh cho mà nô sắp ở đây liệp hô cạnh chăng mặt cha để chi bị tăng cạnh chăng ấy sát tham mô bạc ý đáp thô sai nè tôi lập hành cho mình đốt sát tăng bột thục ba tô chạ tôi lập hồ tôi lập hề khana sam bát tệ sát thầm mô bà ra mạ tôi lập hồ nâng chạm tăng bị khám mê thả cả lần bộ bột co chì ca cro tôi lập hề khana sam bát tệ ca tôn bộ bột rứ có thô ra bọc bộ bột nâng có cro tôi lập hành cho mình đốt sát tăng hay là bột sát thầm mô bà ra mạ tôi lập hồ thua rồi bỏ sắp bỏ rõ nó cứ sắp tặng lại ban sẽ đạp đôi cùng rõ thấy chưa kết à cơ mấy bởi mà ngay khơi sẽ đạp rồi thua bình là rồi chưa kết tiếng ca nó nến chưa kết à cơ mấy bộ bôn mà ngay tích khơi quạt sẽ đạp nó sẽ đạp thua bình là nào bình là nấy mấy cái than nữa sẽ đạp thua tích đó lớp anh chưa là là ồ vô là ô miền này tham mình vô tệ bạn đã sẽ đạp vô bòn nâng anh hay miền sầm nô to tít cả na hị sộ mần nì cả na sông cát phai cùng lục chạc rú sông sù lục chạc rú một sầm nô tha ta cầu ho đại sĩ sò bẹ sò làng sầm đại bẹ thò lư thom nè sanh nặc phu chiên bẹ sòng ta nằm biển bà bò bà bồ tát sơn na lư có bà bò sơn na đại tế anh ác cốt ai nằng cầu ho miền ca phu chiên bẹ sòng lư có tâm mục thiết bẹ sòng nằm biển đầm lầy miền đầm lầy tiệp chiên cầu ho đại tế sông độc cha kru mở sai đại anh kru sống chia sẻ chia sẻ. Cái này, thiệt bệnh năng Phật Sa Sơn bị ở miền Tây Bắc lại cả thế.
bất tu bồ tát sanh á, cứ sal samadhi panya, rư co ariya sacca thua, chẳng mình ai miễn say tơ bẩn lẹ, ôi pa pol bồ tát sanh ban tề, vì nơi tình chẳng vừa cần tha, khâm miền nẹt cầu rụp ấy nắng vi miền, vừa cần tha lùm o rồi bỏ bồ tát sanh nơi tận đài, vấn thế lùm o nắng nền á, vừa vô một krong vừa vô một bẹ, ưu tiên họ được chi bảo vệ này. Đại chỉ sầu lắm, tệ tôn làm bề bình đấy, nó cứ về làm o bọt hàng đàm, hay chỉ trung tri thông mầm phật, để coi thà chỉ nẹt căn Phật giáo này, nó cứ bớt song năng ấy, bị khọ xa mà đây năng ấy, giấc bạt bị khọ xa mà đây tới, sẽ chạy thôi nó tới đài đó, còn việc bạt vì này nó có việc bạt tới đài. Này vì này đọc bài các bạn nâng bài tệ tờ lục xong tới với còn bài tục riêng ấy tiết đại bị bắt anh nâng tờ việc thật bắt nâng cứ bắt ca của rốt bắt nẹ của rốt tập anh nâng tới tay vì mình tự bắt từ ná được phơi được cái chụp đào chẳng nhưng mà nên vậy chả nào hỏi vậy hồ đào miền nẹ khăn chả nào đấy đường nâng mình chỉ chọn để vậy chả nào tiết tế thôi ấy bán thôi nâng tờ rồi bài chặt thôi ấy thôi nâng tờ phần tha vì mau pi pi khọ xa mình đây vẫn việc on vòng thành vẫn on vòng ừ lỡ dân khơi những ca sầm đàn thua đầy miền chìm rư miền ấy bị dân tiêm tọt từ rồi viên lục song dân hay nâng cổ họ nền nam miền chìm rư chiền vị trí đang cổ họ cái sầm đàn thua trầm trừ chiền hay nhận sẽ đáp cái sẽ đáp vô a tần này cái sẽ đáp vô bị giàu anh đột lục xong những khai gì nè có khai nhỏ hỏi khai năng đột khăng những việc vi mi hoàng mở tử chăng đầm lấy những viên men nà nè áo ấy dương nẹp sang khuôn dương vi xong say tông ó cả lăng sắt để xong đằng ó à, bên này dây bị che vì nay chụp bạc men tên nó phía chắc nó có bớt sợ từ tiệt bần bớt sợ thọp bu đây thế còn vì muốn có thọp bu này còi máu còn sặc ta cọt chè thơm mày vừa cọt chè ai dừng lộ cọt chè thơm mày ai dừng chọn ban tầm lại ai bây giờ cọt chè phải không hay áp bị thò mấy chân này xem cái này thơm mày chơi được chọn bộ bu thầm ở mật thầm ở cái thực để chơi ra nó ở riêng áp bị thò nữa bỏ ra mặt nó vẫn ngọt phải không ai giờ tu tu là mỗi cái tôi sợ mà sợ mà sợ để cái nẹt sơn đài thôn nẹt tây sơn à, chẳng hỏi cái kia che bay bò làm mặt đây, bay bò để che đây, tịnh phật cái kia che phần năng này, dưỡng uy miên thể vô kia tha từ vô tập sốt nên tịnh tu chạy vô một tế chẳng từ cọp xòm nông chỉ mùi nào chỉ vua này phong tới mình kia che có rụp được, men tới cua xa xa có ho kia đấy, đèn cái từ chưa có họ hay nâng ai nâng dây thô bàn hay miền bê riêng lại bò ra mặt thô nó là ất tiệt chê tiệt hay lộ dưỡng nâng đang thơ ấy thả dưỡng đang thơ ấy với xóm lên chẳng xóm mà kì mở nghề chẳng vừa đùm lấy thì dưỡng áo ấy nâng cứ bị bẹp con nâng sạc cảm ở phía để tiệt tâm ấy và nâng sạc phía bất mà nữ dân của xa còn bao mênh tên về mênh lưu kì áo ý đấy, về mênh lưu tùm lại kì áo ý cứ cá bởi bếch bởi thịt bạch nông luôn dân hành dây dân nâng có cùng áo ý bàn chật bệnh đá có hòa nẹ tê xin à nâng dân cua tật kết đá là anh nâng lục lực lăng mênh về ai miền chăng mênh cùi tê xin à đổi khní hay lục tê đá dân kết mơ dân vô a xin à cụ chiêng lục như thế có rộp thua ta chất đấy được cái này ta mới cứ chạp lịch mà cho cái điệp ao ấy ta thầm ai cho ngặt tha cho cái đại mà đông quy đại ấy như thế kết đấy như thắng chất ta cả hai vật đấy có sầm đai mơ được biệp lộ sầm đai mơ thật sắc xa của pi rồi cái này ta ao tầm miên và sóng còn có rộp dạng mạch là ngài à nâng viên miên lệ khả nạ chẳng đai cô ta kết đấy nè cũng ao miền bò để và chả ăn cái cục chả ăn với plek bát tơ plek luôn bát tơ
hay men chỉ cả hàm ram ao sầm đài thôi tế bằng cần thả ba niệt tì bà hai khné sầm đài thôi đôi khné mấy cô lục tôi chỉ côn chào ở tới lục nâng vừa tiệp chieng ở tới tại dương trong tập phước sự kỳ lục ấy mấy chỉ bớt sợ nâng nâng cần là đam chẳng để những cái phịch luôn á phịch để xa tại dây dây nâng lược tu mình đăng cho lại đây. Thế mà dây nó dây cần là đa tương đấy, thế mà lâu đấy gọi khoảng bài chăn đấy, bạn cần là prap complete luôn. Hay nhận để tàu ban kinh lực nó cầm châu complete luôn, complete luôn về, complete luôn về. Bạn sao khá khá hay, có hoa khá chuyện cá, sỉa so, bịa so thằng mục kê cái lại tê sáng tàu vĩnh thòm mặt đa mũi cồn mũi bọc buồn đấy chẳng. Thì tôi cũng đã đăng ca bất vấn đề ca bất chân. Honesty, phép smart trọng tớp. Là vì mình miền ca bài bà rùa kháng mục kháng cáo á. Mạch về chân tớ, mạch cái tim cái tâm ấy tớ, mạch chân tớ, thường dây thôn dây tớ. Bởi cái xua thầy thầm á, bột sắc tớ thầm dây đấy thôi. Để dây mạch chạy hay. Bạn cần thả dân đăng tu nửa tì dân đai. Bạch từ tuần côi lờ lâu cũng được tận nô nghe thoát biết ôm ước luôn anh đó nè tê sna đừng lại cũng tội được cái tha chứ thoát mơ sao mơ luôn anh còn vốn với lồng bàn mơ luôn anh thoát mơ là về tê sna anh nó khu chiêng lộc lộc tê đại lộc tiệp chiến mơ tận nô ngắt mơ luôn anh vẫn mọi thứ cái mơ lâu miễn tê mơ luôn anh là tàu còn tới giằng ná còn nâu từ sờ sờ có hoa kĩ chế thọ nâu từ cu ở sờ sờ chẳng kĩ chế ha ấy lục dân cái mình có rụp nó xóm mày bàn bắt đầu ấy chỉ mê riêng bứt bọc gọt ở cái bà màn ống dù thầy chỉ lục xong này hoàng ngay này bàn tục ở đây chỉ kết chỉ mê riêng cái sạp tôi kì chết cái dô mên tên rút cái sạp khẩn là rung phơi chật để bà có hoa nẹ tê xin à bởi chả rán gọt miên bêl à đào tế gọt tế hay gọt miên bêl quý bà riêng tiệt hãy đó cả nà gọt bằng riêng gọt sang ở miên côn xa miền côn sao bỏ qua đây thấy sơ hình kêu mọi cái group kêu mấy cái group kêu cái chẳng ấy xong bây giờ chạy buộc sẵn có mấy cái thoại của mấy ôi ta kêu kì nên chẳng vấn đề cần thà dễ nguyện đâu không bột sạch ra chỉ mỗi kia vì mình chỉ đường khóc này ấy tê dân cần là ở đăng tu là tì dân tới thô về thô ai bình dân này có vì miền vì này sắc hà để tạo tru trung tràn chiến khnề nước nông bột sát na nâng bỏng chia tham mà chia tham mà chia hay bớt sang nấy chia tề hiền bị tọp thốn cứ xê na bật đầy sợ đầy bột hay đào từ bò để sạt nâng chia cỏ hoa nâng đôi chia với chia chun bị chia chốn về miền nè che nè đăng chăng nè khăng mền tha bị chia chốn về on chieng tại hiền đấy về mền thế bị chia chốn khăng nó cứ khăng chieng tại hiền đấy cứ hạt cái bạch côn khăng chieng tại hiền tiếp vấn đề gọt mình miền tu nè tì chia tại hiền mình ai chua chia một mục tề nè tu bị chia tại hiền bán với xong tay chỉ mề tại hiền lục xong nè ấy về miền tây khá đấy ưu tiên là bờ tại hiền trong hạt cái bạch côn cái từ invite chỉ chuẩn thầm ở đá mò bà hạt tử bận bờ nông tu nè tỷ bận chi tu nè tận nô kêu bà hạt các bạch côn nó mình ai bận chi mà ăn tệ cứ tu tại mê tệ hiền mê tệ hiền nó on tí cái đó té thành nạn chỉ mê ai bận chi bán giang nam mình nó nông phụ sản sản nó vượt sang nó vừa nẹt đập bận chi lục sang nó cứ kêu lục chỉ lục được khi nào ai giang bản trong miền ở bận chi miền à trà biệt thả trà nó cứ chỉ lục xong nâng tệ xa cha vị này dễ cha ấy chẳng thể tại mệt bàn đây ta có họp bà điên mình bán ấy đủ tí hò chẳng thà còn là bằng hạt cái bạch côn còn là dạy dạy được Bruce Lee Lee Zalong có tập bà hạt bà lì có tập bà hạt đấy vẫn xuống thật có tập bà chi bà lì bán ấy ở đây tại bà hạt cái bạch côn bán được có hò chẳng trong bà hạt vị này lộ bà hạt tử trong bà hạt Abitom lộ bà hạt tử vẫn xuống từ truột lộ bán ấy ở đây vì khóc tu này tì chẳng ai
bạn đang chơi vậy vô từ đầu cục này bạn là luật xong dưới kia mình ao tầm lấy về xò mấy nè đằng luôn á đằng luôn lò đằng luôn là về on mấy đằng luôn lò hay dưới về on chơi mến đằng luôn lò thì cũng kết thật luôn chơi để xa cái con trôi cho đó là đang quen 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 thôi mà chứng nếu bây để mình nè con trôi cho đó trâu mơ tập hết này bộ côn nè con trôi dưới cầm rạch ấy cầm rạch ấy khả năng cô là xây chưa đá năng mà rồi nè mà mơ nè mà con trôi có ở bây giờ đấy thôn thôn chăng tại bờ thom mà tê sna bờ dương ca này vậy bờ dương ban bệnh định mà nè một con trò ban professor mui một con trò nó ngon lồi hay bờ than nè chưa cô là xây mà pon nè một chưa một con trò giờ chỉ cam bàn tê là ngày sầm nu chỉ mình to nó không group sẵn chưa sụp hạt ta ca thôi bón chìm muối bớt xong nâng chân xâm mà thông thông mà đà khóc nha thằng muối lục xong muối thông mà đà nâng ấy tại ọt miên tử vó rương tha nạ bón chán bón tích chiên ca tể xâm khăn thật ta dương chết thật là chìm muối bộ cô nà khăn chiên cầm lăng này ca chết thật là thua ở chất nâng về xa chất nâng lo phô phong nó lơ dương ta vô tiên về miên chết là rom bọt tiền chúng ca dương thua chìm phô sáng đôi đời cổ rục chi bộ côn miền sơn miền ấy chẳng tới đời cá chỉ đẹp là ở bây giờ thưa mùi chun sầm mánh vì khóc vì thưa cho mùi vừa xong tiếp chúng cá dân chùm rán sang cả hạ thổ tiền đang lo được nè và cả rắm bẹp xin kia nè ôi vô một bụng vô một pan mấy những việc của bạn nè ấy bộ phốt ăn miếng cẩm móng ấy nè kỳ su tạt tá cua thưa tiền cho mùi bộ côn nè và ông thà kế cua thưa cho mùi này nè để cái chọn thưa chọn thưa mùi nè thưa tử vấn tế bên dây bị tiên miên phò lọ miên phò chán cứ thôi chấm phun nẹt miên sờ nẹt sắp biến ngay bàn thôi chấm phun nẹt miên sờ hay đấy bàn thôi chấm phun nẹt miên sờ là miên phò chán vì pru về ai của predator nó không che tận nát chẳng buồn nẹt miên sờ cứ chỉ tu ong lên mà nô lọ ở miên form ấy nè tự nhiên cứ thằng đò lục xong mà miên sờ thế miên sờ tăng pi và sợ tâm mày ở đâu mà nô lọ hay đấy ban chỉ thôi chấm buồn này miền sơn nâng việc chia cổ sơn chán chán miền này ta cổ sơn bị cạp chọp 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 to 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 khnề phú vị miền cao buồn này cao bồng bềnh cổ sơn chỉ mướp phép khóc khnề phải vô đấy vô là mấy ban phơi tiền chấm buồn này miền sơn nâng việc ai miền phò chán chiêng mình nuôi ắt sơn mình nuôi ắt sơn ấy cái mình nuôi hạt cọ mình nuôi ắt sơn cứ mình nuôi hạt cọ tôi chỉ rất chun mình nuôi thôi trâu bồng lô bồng pin lụi chọ phần năng ai hát thầm mà nữ ớt sẵn mà nữ miên sẵn cứ mà nữ bất tích là ơ sẵn nó cứ ẩm bơ là ơ nẹ nà thơ là ơ thơ ơi cổ xo là dân thơ chùm bố cọt nâng miên phò chẳng phò là mạch bí bố ca này ca bằng bình cổ xo miên buồn miên bốc bà chê tẩn á ưu tế hoa tha lư thơ cọt nâng chìm mà nữ là ơ ban là bó nế cực chong ơi cọt bì xa cái này nức khơi nè chong ơi cọt bì xa nó sẽ bái chất bát á mà nữ là ơ đọc bê ban nó ban là ban chùn cọt đây cặp bông tập phơi nó khơi cọt bị xa khơi cọt bò được phục bàn sực đầy sóc cái giếng sờ bài chật từ thay cày tiệt phơi hơi chân tóc còn được khơi nhé anh ông pơ na để anh bàn cất pon thả chun ấy tàu quạt và kền ấy tàu lẩu nó bàn phơi hơi sờ bài chật tiệt ngày cày tôi đang thả quạt nó khai tôi chiêm bẩn đất khai tôi chiêm bẩn u là o ấy tiệt tức nó khơi thế đây cả muốn ạ quạt nâu riêng nâu sốt kiểm thọc ấy ấy quạt chân tư sơ bài chất tiệt chứ bớt thôi chỉ mua mà nữa còn để dùng sman thay chỉ mà nữa là o nó u thì họ đợt phơi ngày khởi được chạm lột cồn kể từ từ phơi này su thà o tiệt đấy à chui qua nó vì o tiệt cả hết chân lủng đập nay cà cà của sol vì ở bàn cục cá đối thôi chỉ mua mà nữa là o thì anh nói như thầu vô tình đang ngồi chứ ba ở miền rừng và căn bạc bùa nó cứ sạch chạp hiệp tu từ so ở miền mà cả vậy chứ nè chân đẹp miên sao thật đang thay mà nước là ồ mà nước miên côn là thua mà nước là ồ thưa tư ai ở dương sở bái chất mà gì vứt đội nhiên vì xa khà chẳng quật thưa tiên chùm bùa vì khọ chẳng á à con tụ cả tiên vì khọ nâng màu lục tử vinh nó bê lê lục tử vinh tư
về để lột sụt cột tới bọn chia cò thành đi chia một cột thành này thành này chẳng tới nên có lọp sụt tập tới lột lọp muốn mọi chia tập buồn đấy tập lọp mất ố anh lọp bàn bạc kiện chẳng hạn lột số hai chật lột chia mình được lò lột chia nẹp bạc được lò bây giờ thừa thừa tới cái bọc dân sao không biết số hai chật ấy tiết thôi khô giả bà đã chết tận à đừng ai chỉ từ từ dân tài miền xa bà kênh bố chun bố xâm rạp chân nằm thầm mây bần thầm mây nó rô bố bà kênh chun mình khởi miền tài chỉ bị đâm phá nhờ chặt tục thay chỉ bố đấy bị đập xa bố bố bút miền bốn dù văn nạ sốc hạ bật lẽ vấn tay dương trâu sạc xa bị hại này bùa nụ hơi môn xâm rạp ca bìa khuôn đò xa xích bầm phốt đài l bè xa mà xàm phút trung trạc xâm đáy cứ sạch tệ nâng xàm bà chênh nhẹ sự tệ cứ chỉ cả mình thuê bà hai nhưng bà thà xa đây bà rai thà phát nhẹ được lực rưỡi rưỡi ai hào chú mô mà giảng tiết hào thà áp bà mà tệ thua vì tôi chỉ mùi nâng bà mà tệ hay nâng nâng áp bà mà tệ bà mà tiện nâng bà thà thuê bà hai đào từ áp bà mà tiện bà thà mình thuê bà hai chỉ cả miền sẽ tệ mà là đầy cổ bê đài dương kịch nị dây nâng thuê vầy mùi trâu miền ca tụ tụ khổ trâu dùm bù rồi sẽ cả mà phép để dương thuê mình xâm khăn tôi tại kê nè tha kê nè đây kê nè chập cùng họ nụ tề cứ dương miền sạch tệ nít chỉ cá tam cá pia khuôn anh phong chỉ cá tam chập cùng họ khuôn anh phong cài khuôn anh phong nụ pê đài bê đà miền bạc phía bọn môn chô bà đại nập biên bọn trung lực áp bà mà tệ thù nâng màu bà đàm bà nhờ khai dạ vì dạ thò mì sang ca ra áp bà mà tê nà xăm bà tê thạ xong khai ra thù tặng lái miền ca ọc tư xôn tư dạ thò mà đà nè từng lái cho nhàng bởi giáo ai xâm rách đói ca mình bảo mạt mình thuê bảo hệ sang khá là thua cứ xâm đáng tự đo cực giang để ca miền vật tầm miền nơi nông lục này hà ta sang khá là thua bị sang khá miền này chả hẳn á ca nà bảo ông xâm đáng sở rộp rùm tha sang khá là thua cứ xâm đáng tự đo thô đại ca đồ luật tổng ổ tiền khẳng khăn ống tiền khẳng cà tiền khẳng khăn ống tiền khẳng cà đầy tức phân nông phân lương vô đề hạ tật bởi chân được cuồng kì ấy sọp cổ rộp đầy chìa rộp bọc khẳng cà tổng ổ mẹ bị cao con bị tu sô rô can đại miên vọt tầm miên được khăn nông lục này miên bất ná đại bởi cao là chia bờ hết thề thòm mè, tổng ơn nó chỉ bờ hết thề thòm mè, thua càng cài, lo bỏ càng cài, miền bịch
đây tức phương cho là các sự thiệt sự đọc bản năng hay năng ách chất ta thòa mìa bụ thô khăn khăn nồng mê này thà rụp riêng cái chất bình nhiên dường tầng ọt năng mà xâm nông bằng chạc hẳn năng chỉ ách chất ta thòa mìa tầng ọt đài miên ca prai prul tự tam âm nạch bạch chạy tạ tay mà hỏi cô rồi luật tờ nâng hạ ta xong khá ra thô tầng lại khi nhớ sma chứng bục cô để dô sập hiệu vẹt thô tầng lại sma chúc nhớ phá ơ chong nè nè ụt thả khlăng bạc cài xây dô màu phở ấy vì bố khơi thô bạc cài bạch chạy à xây khlăng cô bạc cài bạch chạy chứng bà rộ bọc cài bạch chạy vì bình nè rút rương tầng ọt chẳng bàn nẹ đại khơi sẽ trả thua nâng bật tế lục nâng lục miên sật thiê bàn sật thiê bỏ lục hạ thả sổ bạc tật sổ bạc tật thể tạng sật thiê sổ bạc tật thể tạng sật thiê sổ bạc tật thể tạng sổ bò to sổ đo chân thò sổ to sổ bạc tật thể tạng sật thiê mình nê thả sật thiê nâng nâng tụng con nâng mình prai parul đòi ca lực rương mừng cô lập nhẹ bao lại xem xây nâng lên chỉ bột cho bò cho mùi u sma khăn này ấy khăn ông lục kru na khăn ông đòi tôi xung bay ta khăn ông bà ra hòn khăn ông bà bụt nâng coi dân khơi ta xong khá ra thô bà nâng đại nâng ấy vì anh ấy đài chỉ tì bằng ban từ lời rụp đèn cài đối dân bằng bộ ấy từ bằng rụp đèn cài của ông ấy nó ớt ban ấy. Chất bình nhiên của ông nó người dân chỉ bằng ớt ban này rụp chỉ sang khá là thỏa chân ban bật sốt mỗi ông xâm đại thà mà nếu bị khẩu tàng lái chô nẹ tàng lái cùng vô của đồ bò na đài mên chết chết thông mà đá chỉ tì bằng lời chỉ tì bưng chỉ tì buôn chỉ tì bụng nẹt nứng nè bảo vệ miền chiết để việc cà pru cam đài nóng rồi câu việc cà pru bạch chay nạp dây nứng ở tầm miền chiết cà làng nứng chỉ tì bưng mình bàn lại mấy bàn mỏi vô thắp bưng vừa ắt cá bưng cá miền đấy nẹt tầng lái cùng vô được bò nát đài miền chửi chỉ thầm mà đán chỉ ti bưng lại nẹt tầng lái cùng vô cái bọn na đại miền xia thị cứ cả trôm cầm kiến chỉ ti bưng lại nẹt tầng lái cùng vô cái bọn na đại miền mờ rạn nè đại việt bắc bình tư trong bị chập tới mờ rạn nè đại là bọ khăn khăn ông cái đó khăn cào cái đó bị bay thề đại chân là bọ tầng ó để tăng nữa không chia chỉ đẹp xia thị mờ rạn nè tầng ó nắng nè cũng đã xịt đầy sừng khum lơ thả nè đừng bán sọc đời xa rồi bỏ tiền ngon nô lời chú nè tiền lại miền khuôn anh chỉ tì bừng khuôn anh chỉ tì bừng cứ sập đầu tự đào tu sập heo vẹt thô mùi cứ bàn nhà đái khơi chứ ba nơi đầm na nơi chỉ vượt nít đái về cá ớt láng pru hà sài hạt bà chày nàng ắt ta hay ắt ta nào nia thao nương dương thử châu lội đol ắt tình nơi bứt bầm non bứt đái vật vật vọng trúng ta sầm đai sầm đờ dương ai dương môn này dây khnông nơi om chi chỉ ắt tận đây om om đầm bay vô màu prapra không chỉ vượt đôi chân tha bừng khuôn ai như bát sao chieng bừng kê trâu bằng bay rô si khuôn ai nâng dương vô đây om chẳng ban vẫn cần tha cả sừng cột khnề tụ vinh tụ máu bằng sừng đay đôi chỉ côn bừng bẹ mặt đay sờ bừng bẹ kru bằng ôn bừng bẹ khnề tụ vinh tụ máu khnông rương bọt bọn chăm chỉ vật cách càng nghiền chăm chỉ vật chư tất cả dương chú ý vô khả tổ bệ đấy bưng rộng biệp khẳng cả nâng dương nhưng ta đâu thật vừa chỉ xong cả hạ thùa bọn mình ao dương ruột rộng biệp
chuẩn ai cao thì trong miền tâm niệm tâm nông lõa bưng nè tự mình tâm máu chỉ là bỏ khăn cả bên top bên xong vấn đề bây giờ tụi đó là atta hay atta nó nia thao mình thế nè khluôn về ở kia thà nắng ta atta hay atta nó nia thao khluôn chỉ tì bưng rồi bỏ khluôn cầu hệ nia thao bà đạo sĩ già nè na để ai chỉ tì bưng bỏ dường bàn ót mong á xong bây bộ nó còn mệt này bây giờ nó còn mệt này nấu bê đo chụm nói đài nè trừ spra sa mặt tập hiếp khuôn ánh đâm bây khơi chú bán nó sạch chạy thô ta nè trúc bưng ấy thật bưng khuôn ánh ta khuôn ánh không có lấy nâng xâm đào dọc ấy kê xâm đào dọc tu bánh nhá đài khơi chú bán nó sạch chạy thô cứ ả ra tầm mẹ kinh nhiên đọc bê dưng thì giấy tụi đó ả ra hạ tầm mẹ kinh nhiên ta chưa rồi bó nè nè bó dưng á mà nè mình là bỏ mà đai khơi chìm nổ khơi sẽ trả thôn thì mình bên mà đai khơi chìm nổ mình men và bột khơi chìm nổ và bột lục khơi và ông khơi luôn này bây giờ hoàn đất tây khơi lục khơi luôn này mình copy bị dương phân lệch sầm ảnh thọ mà đa tới bây giờ chọn khơi bộ ấy lỡ dương mình lại bưng phân lệch cái khơi mà này cứ trâu tại khơi đòi phân lệch luôn này tới bây giờ bà ta với chị bộ ấy bật bật cọt ba kỳ nè khơi dương trầm tài lưu đấy bởi dân ọt khơi hay kia nè khơi kia bồ rồi nè dân bàn tình lưu thì dân ọt khơi lời nâng phân hình xa mạnh thò mặt đà chó sẽ trả thù nó không chỉ vật nè ta bưng bà nhà rộp bò nè nà bà nhà khuôn này chẳng thật đăng tha bộ cố đại miên bà nhà miên khuôn này chỉ tì bưng nâng cả lại nâng cứ bà nhà khơi chứ bà nó sẽ trả thù trâu chùm ra ơn trâu sắc xa đói khuôn này mà nè nâng ngày hay mùi tiệt nó đại chỉ thô miền opa ca rạ chả ràng đại nó càng bị sật tệ nó đại chỉ ôm khả lăng mềm tên nó cứ xăm và chê nhẹ xăm và chê nhẹ sẽ đầy đăng luôn hạ đô chỉ thô ca bẩn to bị sật tệ nâng đại việt thô nâng để đại riêng khả nề để xa ấy ưu tiệt hòa thật dân plik luôn ọt miền ọt miền tên sật tệ ọt miền tên xăm và chê nhẹ đó dương phi nhẹ, dương phi nhẹ, phi nhẹ bớt ác cảm nặng, phi nhẹ nó được chỉ sực tệ, rồi lực, cầm bông tên này, cầm bông tên nào, hai cái bàn to, sập hiệp đằng khuôn nó to từ, rồi cho ba thằng khuôn ấy cầm bông thổi ấy bật gọn nó chỉ lệ cảm nặng xăm phải chè nhẹ, đằng prom, đằng đòi bộc bì, nếu khả năng sự tập than, bà để bản, kaya no pasana sự tập than, ưu tiên họ đôi chia nơi khả năng Ariya bát thạ bát bẹ, cả tam cầm nạp đằng Ariya bọt, đá cọ đằng chư bát thạ ánh cầm bùng đá, rồi lực hết đằng, chẳng sợ tệ năng bản nhã năng vừa xăm bự dột chư mùi khné, chẳng mang nô khôn ca chư bát sợ tập bát thạ năng, để chặt ấy để bị cắt lang năng cứ mà hai cột sao nhiên là xăm bự dột. Hay mà hai cơ sở nhiên là xăm bởi dụng cơ nạ nâng miên tiếng sạch tế, miên tiếng xăm bởi dụng nhé, cứ tùa bà nhá đá với cao ớt chùm mùi khả nè. Nâng à, rồi lực hãy đằng, rồi lực đằng, rồi lực nó sạch tế ạ đằng nâng, cứ bà nhá. Hay xâm rạp bọn phụ ôn dương, tự chô cho nằm xìm xìm. Tạp bạc bọn thua bì nâng cổ thân nạ bò, cổ thân nạ. Bạc làn từ dương mình đăng tha dương cổ bông tại miền tu nửa tí bạc làn dân xung khăn tên dây tu được sạp chạy cơ lê khăn lên chạy cho nếp bạc à, bạc thua nâng ai cổ thân ạ à. Mấy chân nằm nà nó đây bộ bôn tơ tờ ca thầm mây đôi bà lãnh khăn nếp bèm ọ chạy tơ bà lãnh khăn nếp tam làn à, cổ bông bạc làn kè khăn nếp tơ bình tơ móc lụp làn sạp ọ tàu rồi bù rừng sạp cái khả năng đăng thập lục làn anh đứng cứ bạt anh đứng rồi bỏ đài chìa áp chìa cả tạ khả miên chìa hạt phòl ấy nó mở dưỡng sốc cho mà ra anh lại
Thầm áp xí dìm bình dôl ta rưu nâng nhiệt nhôm ấy. Vâng là hết ấy nó. Ai mau bị nhiệt nhôm sức hạp bằng chôm. Bạc tôi bị chết thầy rùm lôn rưu có mách nó. À rưu ọt bàn ca nâng bìu sprit lươn. Từ tạ tạm khá nê bì chôm bàn là sửu mong á. Khá nông lục ní ha rộp bò lọ ô. Mình ai bàn đôi chảy đón. Ai bàn đôi nghề nghề chẳng thế. Mình nhắc hơn cái nhà ôi lục cừu thông ấy cái sai bồ rồng mến ấy đặt lịch tu được sạp từ tiệt này là chọn rô lô ấy lục đồ chập đặt rô si chập miền bàn miền hồng xôi miền sầm nàng ấy nó sông tì màu lục cừu chẳng mà đấy càng ấy Australia Canada và tây kia nè miền nó chụp bằng riêng là business chụp bằng riêng marketing chụp bằng riêng sẽ tự kệ ấy ở tư rồi lục rù thùng ôi từ lươn chẳng tư mong mà khơi thạc khu có ba bò dưới nâng vừa tự tê chai mong vừa ọt miên đọc cho bà sấy đây là ô sầm mẹp kết sầm mẹp đi chà nà nó vừa ọt miên miên tàn chông ấy ôi từ lươn ta sấy tự thì ra hay dù thù ấy tôi sốt ở hồ xì miên bán mà sẽ đạp cái sốt đấy nâng sôi tệ tại sao ấy nâng hay nhận nhông ọt chà bà lấy cái thoại ngôn bréng chứ là chưa đó. Nâng ai, bà nâng thà khám yên bố ấy tê. Hay thma gom đăng thà ôi tê và đà ná tự thay ra xa bóng bố ôn đăng ọc nha này. Vô ọt bàn tệ tuông mùi tê và đà nâng phong ọt bàn dây kìa. Thân đăng kì mau mê nọt phong. Và chẳng vì bà đâm bà nhau ọt cáo đó. Nâng vô bàn dây kìa ấy tức thma nâng bà đâm thà ư tê và đà ấy cho chùi mơ bà chìa bà rọt khám ai phong. Phật ọt bàn dây kìa sao ọt bàn chụp. Nên chẳng thật xôm ôi tê vật ai chẳng làm thầm mây chú ý tham cá. Ui mà bàn dây cái nè. Đôi dân bắt đam phá nhau là nam mà nét. Ôi tôi chú ý mơ là nam mà nét tôi bàn dây cái nè. Nói bàn dây cái nè phóng. Nói chẳng vì nâng bắt đam phá nhau mà đam nhà và ắt cả chẳng miền tập nhà thua pi bạc cả nắng thì mới cứ sực té nhẹ là lực rưỡi rưỡi cùng phịch luôn nó về bạc bó rồi có tự đào lên nhảy nà này cả đói hay nắng xăm và chơi nhẹ đâm luôn trên đích thầy dương chị ấy dương cùng bụng thua ấy khăn kia tịt túi cùng vô cùng hăng mà đọt sải thở đằng thà chỉ vượt đi bẹ pon chỉ mồi sạch nhiệt bom pha ôn trà dương cùng thân hạ tử nè và bà chết nè cả tục mình mềm tài dương thế mà đài dục bục chúng ta dương sạp tới dương mình nè cả tục thế mà đài bục nhiệt sinh đàn bà dương chỉ nè cả tục sạp tầm mặt đó ngàn đăng của bà tầm mặt đó vừa bọn rủi thấy hơi bên tầm bờ lộc bua từ chuyện disabled person đó từ chuyện mình được bị ca bị cần tới nọ nè của bà mày ở dương chẳng nè đăng dân côn cả tài nhu nó cái đằng chẳng bà chăm là tha đòi chun ấy mai đấy cái cần là thay là xa chỉ vượt kê cái vô thật luôn kê nâng đào màu nâng bếp bẹp con thì mua phụng mà đai ro xa cam một phép anh ấy chỉ là cái nạ đằng côn xong ở tôi chăm lượt mà bật thuyền thịt nâng bố chẳng làm thầm mày bỏ thầm anh chẳng ảnh cứ chỉ bố để ác vô tôi thuở bàn bà bóng bố ôn côn khó mùi đạp ở dốt miền này thay chiết thua để ai vô tới đã không chịu vượt bán bữa đam nhà tê vật đá ọt bán chun pua ở sọc món có ọt bán tại chỉ thầm mẹ bạn để bạn không chịu vượt bao giờ hay thua nước miền thua bọc bút vô trình pì bẹt đồn vào ông màu thế cứ về nơi không dương nước thời giờ ọt vô một prà vào ông sầm đánh khẩn là chắc cả bầm pa nguyên máu đâm bay vô dương dương vô một prà chia vụt bỏ dường. Bạn đang cho xâm rạp cho nam thầm mây bỏ. Lâu mơ xâm nụ hợp xếm xếm để lại cạt làng nia để trầy này. Rạch hà cái này mình xâm nụ muối
đôi còn là chọn đăng thả ta ca mình biệt biến bất chia ai rung ngọp xích đầy kraut bàn mền tài tế bớ mình bán ta đòi vị thí này kìa. Vị thí rung ngọp xích đầy kraut với mẹn trâm tài rương mình biệt biến mùi tê mình biệt biến biệt thật biệt biến dương trong phát đó xích đầy tục đào nẹ đật tì vân tài ạ khăn nắng. A khăn nâng chung cam bạch miên kế có khăn đấy nè. Rừng chất krau chất khăn nâng mua mau út để hò thả lỡ dân đỏ mà nhê ấy chân ta đồ mua cho vinh với một chỗ khó nê bà khó nông rồi bà thao nông đáy đạp hôn khá tích miên kế nè miên biệt biên kế nè nâng quý krau chênh mau thầm mọng bị khăn nông nâng thầm mọng nâng ấy. Và biệt biến về tôi là miền sát đất tế để dân sắp để dân chọn người kê nâng về cả tục và bị trình tới chỉ cả biệt biến vẫn là bạch tế đừng khăn nên bạch miền kê đây nâu ta ai không bây nó có khăn đây nâu mà này ai không bật tụng tọp bà mò lưu tôi chút bình bật tụng nâng đào trình cả đào khá chẳng. Vì thi đại ở chất đang việc ngọc rồng ngọc tự bán với miền tay chỉ dùm dùl đầm nào rồi bỏ chặt khuôn ai nâng ai. Cách mình thôi kích bì nè đợt tì à, trẻ rí á, à, kích bạp trẻ rí á. Trẻ rí á, bùa sọp sở lãnh nế bì kát bì kát trẻ rí. Kát bì kát trẻ rí tì. Ất miên trẻ rí khá miên sọp miên sở lãnh tì mà nô dân. Lắm ít bà bì kát bì kát trẻ rí. Trẻ rí nè, kích bộp xóm chênh. Ưu tiên hoa là bởi dân trẻ đi tại rừng lõ. Ưu tiên hoa là bị sự trẻ cho mục kê anh chè, thập bò kê anh chè, riêng kê anh chè, xong đây kê anh chè, hay kê anh dây mùi anh anh chè, xong xay kê sở lanh anh tê. Ây da, chố lắm. Ưu tiên hoa đôi đôi bị khó mà ông lục miền ngày muối nắng nắng sớm mai bột cà lấy nông ngon nở lấu cho cả sài ngọt ấy cho tam Facebook ngọt thì nư nắng chật tè chật vọt nắng miền tè cả mồm cha muối nó pel ngày muối lâu ở bàn đuôi tật đại piêng màu bị bẩn với chăn đó còn miền tật chăn cái lúc mà rong tự đòn tật chăn đã cặt một tè nắng niên nắng thằng lỗ bong muốn tự na tự đòn tật chăn. Cái này tức chăn nó chăm tụt đoàn đá lục bón. Chăn tức tế cái này các bạn nó chăm lấy cái này đoàn bà kên. Và nó chụp tế kế nè, thầm bốn. Nhìn rương tích chứ, rùm xài phiệp tàn tầng. Đập về chân tứ. Về chăn hãy niếng vào bà rà nà bà kên thầm lục bón. Sai mình chăn hãy một chân tức tè cái nát đó đây đây, lục bàn liền mà nẹt kề, àng chân thấy có chiếc đòn tức đã piêng mất chậm ta chăn thấy từ chăn tức tè liền nâng tiệt, sái từ tiệt sái từ tiệt, đầu từ dư lục bóng xô nó cay chắc đôi, mình đừng nói muốn cung thế mất, bàn một cái đề một tè hắn á, cận tiệt. Đập bể chân tư là bóng quy nó hai viên tôi mình tình ông muốn cho không té nó ngày cào đập bể ngày cào cái muốn chăn hay bóng muốn chơi cái này lên như thế bị nháp ấy ăn ạt nháp ấy ban kia này rạp anh sẽ những cái việc này rạp. Lúc bóng mưa, khăn ông phát tế là bóng miên tầng ơ, miên phát tế, miên là bóng này, là bóng nó sọp cổ cây nhé. Vẫn khóa tầm ở giang. Lúc xưa khóa ấy nè. Khóa tầm nè, chui mơ ca khó thở. Kinh dây tập bánh nắng, thì đưa đẹp bà rực kinh tình tuổi phóng nó, người ơi xin nhà. Lúc cùng môn mô bình mà mọi đề kích. Trời đi, bột.
bộ sống kinh dây chân hay cai bị ca cái phơi chân cái ban đây tham mấy nó tham miên cục giang khoa tận nhẹ chui mơ thai trời đi miên đường ấy cái lành anh mong nè trời đi nắng trời đi đường là o lo tăng bị kê môn châu tăng bị sấy sấy lo vì ở miền là sạt tệ tụp à lo nâng lô phe cả bắt đầu sờ lành bắt đầu thấy nhé họ bật tre đi rương khăn vinh tre đi rương khăn vinh mà nước mình chập băng không nia món ấy ở đây buộc tịnh đỏ ngày muốn à mà đó nghe nó ngày nay chẳng tiệt mà sao mấy nó chẳng tiệt á đã buộc tịnh đòn anh trom dữ quá đó là bộ cái chỗ này khăn mà chẳng quan tha khăn sọp hai nâng sờ lạnh như việc cá bị ca tre đi bộ xòm riêng bạ ra mặt thố cứ riêng bầm bay ọt bộ kì chẳng bán chia cá sắc xa bỏ ra mặt thố để trở phở riêng dư tức chất với tự chết chất mên mê ta chả hẳn nẹ đầy dôl bạ ra giặt chất bá chất mên mê ta chả hẳn bà đại gia nó cùng vô thời riêng chăm tình tinh còn là chọc mê sốt ở tê lúc đã nông chỉ vượt bỏ lộ nâng ban sắc xá ní xạ rì dạp bạ rì dạp vô lấy bị thả ní xạ rà nạ bạ rì dạp mên đây thả sắc xá rô lo mên chi à lẹ cột tu bạ rì dạp nẹ khá chê đai cao phần tái chê đầm bay bật tu còn là bằng u thả anh chê chăng tờ vẫn là môi tiết sắc xá vẫn là mên chung mô thả ní xạ rà nạ bạ rì dạp riêng hái vô mặt đạn trong chỉ vật riêng hái vô mặt đạn trong cá pro thì bạn không chỉ vật khơi sập hiệu vẹn nâng tam dịch đầy vật nâng bẩn đa riêng có vấn đề à phần này cá áp bị vật chất cầm đến với căn để chìm ran từ nâng hạ tha nít xa ra nặng bạn để nhận men về nhây tập bịa thì men vô từ chluk nên là bịa đi ban hình chăng à nếu ban chừng trẻ cả pi than trẻ với pi này ở chìm ran thì nâng cứ thử take it into practice, take it into our life. Cứ vô với một đại không chỉ vượt mền tên, có bùng dễ như vậy được chật ấy, đằng, khi dám đằng. Chẳng, dân trâu mơ thô để chia bạn để bạn lấy gì cái đấy crowd khẩn. Đây crowd khẩn tua thô cứ tô xạ. Tâu xa, vì cao chỉ mùi ít xa, chỉ mùi nâng tô mà nó, chỉ mùi nâng cốc cốc chạy, chỉ mùi nâng ấy bụi thô đêm. Nó không tô chạy tất cả bốn nâng miền tô sao ít xa mạch chạy để giang cốc cốc chàng nâng sợ tất thô cả đau gặp bụi nâng. Để bạn đòi tốt chùm bụi viên nó, cứ mê ta thô, cứ ạ tô xa, mê ta thô ông thô cứ ạ tô xa nâng ấy. Chẳng cần là dừng riêng bò ra mặt thô vì score đó là thiệt đàm. Nè khá hình dây đó, ô chùm ra mê ta. Ở từng vô là mê ta xây mà nè. Nhưng tôi đó là đàm bò vi. Đàm bò vi cứ ạ tô xạ, vì bạc đẹp bạc tốt là chùm mùi nâng tô xạ. Thế nhé, cả nè ạ tô xạ cho tớ xạ nó vừa crap. Chẳng nộp bê nè đầy dương bì chà nà chất bò dương biệt đạch connection chùm mùi nâng ả rom, chùm mùi nâng nà nó, đầy dương có bông chong biệt biến nó. Chất tam đan chất ưu tiên hạ chất muốn vừa khẳng vừa crowd vừa khẳng chứ môi nâng vừa nức hơi ta quát nâng chê dương quát nâng vừa thơ mân lọ dương vô dương à chất muốn lột tức chất khỏi cát lắc khẳng tiệt chất khỏi cát lắc khẳng tiệt vừa tập bành tới chẳng mà hạ ta chỉ vòn nữa ná à chỉ vòn là chất mới nâng vừa stuf tô rô ta ả rõm nâng stuf tô rô ta ả rõm nâng hạ ta chết vừa nè vừa cát hết cái đầu mà mòn vì mòn toàn bạch cho hai đấy ban gì tam đan chật tới sập tới bị chụp khẩn tới mình dân prang ắt khẩn ấy nè mình prang ấy nè à prang tốt hưởng sen prang tốt ắt cả bà nhà đây hay prang tốt với ắt là luật tệ anh ấy đôi dân bị chạy hết dân vô ấy tụt tụt phơi nâng chấn đọc về dân tam đan viết đôi dân tu cần là cạnh cũng tạo bị bật à nếu bây đã chất cao cả lãng dương aware of the previous consciousness mà chẳng là gì ông lấy bộ bông riêng ông lấy
cứ dân đăng là chật môn này chật môn này chật này cạo cổ bông ta cả đời ấy à một cứ à chật cạo cổ bông cả đời nữa anh chật mùi tiệt chật đại cả cạo với lột tiệt cả móc tam đàn tiệt cả móc tam đàn tiệt đến chẳng biết đại connection cho mùi đang ở rom bảo vệ với lành thoát khăn nó với lành thoát hiểu nè tô sang về chật tăng tô sang chật tăng là bây giờ này tệ chật cổ bông khăn tam đàn thở chật cổ bông tay khăn chật cổ bông tay khăn chật cổ bông khăn ắt cứ nè để dân khăn này chật nè cổ bông tầm mơ về mơ với cái cạp mỏng chỉ dễ mơ thở để dân khăn khăn với mình bắt so với tôi chất tôi tham nó cứ với nước ta kê nó nghe dân hay bắt thua từng pí sọp hay nâng sờ lạnh nó cứ chỉ hết năm ở cát pi về đi ấy dân thằng sọp mình chọn chuốc mấy cô với chơi thì chuốc tê ta sọp kháng chuốc càng là kháng á đôi chà chà như vậy chứ nghe sọp ai ba ai nó nghe rồi có sọp chụp bột lỡ hết ấy nhưng mà xong bây tầm nào rương bẹo con pi về đi to khi nó thử ấy bán gì chết thì chụp khi nên chẳng miên mà nó tập pi bọc phê tới đến nó không có bà dương dư chương kề mà nó được dương sọp khăn hay nó mà nó được dương sở lãnh khăn mà nó sở manh thôi mà đã chụp với hay chụp với hay đã chụp nè mà tôi chết cao thế à chết nó người dân lịch nè bạn đấy dương sâu chăm thế tay mà nó đã dương sọp khăn đã chụp lên mình tên rồi đó chụp tại trang Facebook của đó bên là khai cho mình nuôi dưỡng sọp khăn ấy nó không có ba là hốt sai ấy tốn xuống lốp bạn mới ảnh đang mơ anh ót chế tàu chế mỏ chế đặc chế biết đâu không có ba là dưỡng tàu hốt miên tàu nào biết dưỡng vô kê mà đã không có ba là dưỡng nâng chứ nó bàn này khai khăn thơm án thơm án giờ nật quát chế tục mấy cái dưỡng thơm án tôi phơ chế đừng câu rút có ba luôn ai nhỏ định lụa chứ thơm án mình tôi phơ ấy mà có mình ăn nhà ở bên này một khay trên đường cầu mà rục có ba thằng mà định lộ đấy ăn đấy đặt bị khnề đặt dơn từng ọt khnề sao đặt đặt bị khnề nưng vì bọn sầm đây ai dẹt tận nã ai dẹt tận nã nưng đôi chỉ cô xó nưng cô khmer phnết hay nưng rụp vì ọt chọp khnề thế bần dưng chết để chọn thiết bất vì ọt chọp nè vì ọt chọp để tay bị chọn cô xó nưng cô khmer đào bị khnề ọt rúi bị chết để chọp khnề tham học bị miền nè chọn chọn nó sẽ cái sai cứ toàn là ha bị chọp á chỉ mỗi nâng à rom nâng ấy sẽ chỉ tua cát cứ bành nhà chỉ mà đang bành nhà how nari xong cái làm cùng địch quân trong cái nam trong ngào thạc krong pì lý cao lang pì pì na ព្រះពុទ្ធសាសនាឬព្រហ្មញ្ញសាសនាកើតឡើងពីពេលណានោះអាត្មាមិនប្រកាសទេក៏ប៉ុន្តែសំណួរមួយទៀតដែលសួរថាជាពុទ្ធសាសនាឬព្រហ្មញ្ញសាសនាថាឲ្យពុទ្ធសាសនា completely not ដាច់ខាត100%មែនតែមកអាពិធីនឹងផ្លាញ់ពុទ្ធសាសនាមក ពិធី ក្រុងពាលីនឹងគឺប្រឆាំងមួយពុទ្ធសាសនា 100%មក hay thay chỉ vị thị Brahmin Sasana tu su nè Brahmin có kiếm thuê chẳng này, dường như bậc tham ở chân đưa khuôn ánh tuổi nè nhảy bên năng ao hay tu su Hindu nâng đĩa na đại thơ chẳng, này kịp xe như thế, phần ánh này tu thuê sông sọc sông ánh chẳng mà thay Brahmin có việc mình chọn Brahmin này, việc Brahmin chưa ra hỏi, chưa thay chẳng ban sọc ai, em mất ba khi mà na thay vì men cô ca và chàng khné, bị pru bỏng sầm đáy sọc túc cá pru cá thuê đã bị thi nâng về tổ sông dịch đây sốc bị khéo mà vinh khi bị khóc cái này bị trôi bị chia ra cái này bị chia ra cái này đặt khăn mong á lưng dây thì cho thà bị thi còng bì lì nâng bao bì bạc cài mà bì lì nâng dương sạch đặt như bị sạch xóa đấy sạch xóa đang đường du ơi họp liền chín năm rồi hay sập bật đằng tàu nà đây bởi dương cực tam bởi biết bản nhà thần tích chứ nè xung bây ta sẽ đạch khám ai dương phóng cần ta sẽ cốt rớp ổ sật lờ mà chạc tức đầy nâng bà ta kì nâu cổ rốt cổ rốt tớ vấn đề mà chạc chạy sọc tục với chị chôn tiên mấy cát ưu tiêu hoa đi xử máy bồ chân miên bạc bạc chì bà màn này nà mô chú dương cầm oi rôn tức tục bay cho nàm bầm bay khai nâng anh sẽ đạch nó không có bắt sát để dương sắc xa tù miên mên mên thảo sẽ đạch ổ cha mà hà à na chạc khám ai bì na của khlọc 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 khl
mình sẽ tiết hay cho sẽ đặt xóa nó ngoa bảo man rồi tận nói vô một thoại cùng đó là ngay chứ hay sạch xóa nó bàn bền sẽ là đó dớt với ớt bảo bảo bút bảo ông ọc bảo rụp bảo cài mến bảo bình nữ ở và bảo bảo ông bình nữ bàn dân gồm nâng và thôi ấy thôi được mà thà chứ nha toàn vô lên nó bật này lấy nó tàu nâng đâu mà mình tù vô một thuốc sẽ nằm bảo bạc đó mà đấy bảo bạc này khởi nhớ ờ đằng thà nâng về mách có chẳng tự còn đu sàn sưu thật ta nè mô tạch xạ đại tài anh ta sốt bày chọc môn bê sốt thô đợt tế tiết nó mình này bài chi bê xa khám ai đôi mà đạch tứ bà ông sô mê ta bỏ sài phía chán cái sốt bài ta bài rì xì kỳ đầy mô thả rì kệ rì gia nà mạc sạc nì châm bà kà rô nà chô miên đo bà đàn miên bà phía ông nô bà ông chi bà rô hôn trung trạc đăng nơ thô thằng phuông đòi bà bế chung phuông bà ông mình miên kru ở chà ná bà đá gọi trạc đê cứ trắng luôn ai nhờ sạch chạc thô nâng hãy nạc lá vô cho lòng thầy bà ông tôi riêng bì kê đây ta à riêng bì kê nâng chùm này phá lưu xên ta à mê riêng trạc đăng nơ khá miên bì nà bà riêng bà ông kru môn môn ở đá trạc hê miên thầy trạc miên thầy thao viêm đá khơi nha năng kru môn gọi khơi nha năng đá đó bà ông tôi rô khơi luôn ai ôi prai prai ơi nè hay này dạng nè bữa chúng nó bàn chia lời tiếp bảy nhà bồn sum su mùi tiết ta sama tết thế vô trâu tơ lơ vậy kha bây giờ vậy vô trâu ở tầng on bên tay bởi vô trâu mên tên chỉ tu bà nhà nó cứ khơi từ đó khăn thiết a à, dạ tình nạn nó chỉ bạc mòn từ đó chất chê từ sạc rùm nó chỉ bạc khơi đó hết này ẩm bơ hết này vị ba đó cổ xoal đó là cổ xoal hết dạng ní vì bà cao phò lần chế phò lần chế vì màu bị hết lần chế vì xóm cua nên chẳng trâu tam lệ cả nạ bất này thông mà chiệt lực chỉ ở tìa hòn nghề thà tì hò đấy nè, cần tì hò thà về dừng côn bồ biến, bên đất tức khơi tham mê rồi, nó gặp bần đức sĩ, rồi có mê rồi côn bồ biến khơi chữ bạc chẳng ấy. Ai đòi vô khó vô mấy thà khmọt cạch, thà thồn bờ nó vô khó, nó cần tì hò đấy. Bạn là bình dây bị vô trâu mên tên nó cứ khơi tờ đò cắm, nâng bị bạ rồi bỏ cắm. Nâng hay tần đầu không bắn sơn miền vô là năng nè thấy nhé tần đầu chưa bỏ khóm miền vô là năng nè ọt vô miền thơm mình vô để bị vô khó chưa thành nết nó mà chưa được pháp khi đo sự phê vẹn năng ảnh tam sĩ cái đấy bật thành đi bởi miền tên ta thành đi chỉ tục khi chỉ bạc chẳng mong thành đi chỉ hết năm mươi cả tục thành ní sọc bịch ní chỉ phơi từ can sực đầy sọc bịch đời phật đam đời ca vô trầu nâng anh đang bàn hà ta sam má tịch thệ men còn là chỉ logic cái na khả năng ní xong hải paul xong hải paul ấy đi tui xong thì anh gì chứ anh đang mệt nè anh đang cần là lệ cần nạp mà nè sika ra khả năng dừng cất tới thế tại sam má tịch thệ đây chỉ tua pan nhá cứ đăng bo ra mặt tam sực đầy bịch ủ tì hò thả lỡ xùm lên cá lăng cái chê măng máu xùm lên những cái gì chia thò mà chết mà giáng cá lăng chia sạch từ ruột hay cho à chết để cá lăng nó sẽ chia ạ của sò bị bạc cái chết với xóm cua từ tu là nắng á xóm á sao mà từ tệ vì này chạy bán mình nhăn chặt ở cọt khăn thì còn đây để vô thạc kê nè mọc biệt biệt anh nhé kê nè chê anh nhé khả năng vô tham biên kế nó không mùi bạn ở bên trên sama tự thể này chơi chỉ lại khả năng sama tự thể mấy nó không kế nó bọn miên là nà kế thể à vậy để trên bị mọt kế máu chi sầm lên đấy chứ bá chi sầm lên thế chi sầm lên chi sát tự rụp hay bị cá pru ấy à sầm lên chế nó cá pru tô sạ mô là chật để cá không nông rụp mùi nó vì nhang à bịa chế nó trên màu khơi chỉ yuan khơi chỉ sợi đại yuan mới bắt cá trên màu chẳng
nó vô lo sự phê về anh chắc sao mà từ thế giờ ó cứ vô chăng vô chứ ba chăng tại bây vô thật khẩn là kê chê anh ấy vô khó tăng bị kê năng mày vì em kê na để rụp năng chi à giòn bỏ kỳ lại ta mà được chê dương năng à mọt để chênh màu nó với con ta chi à giòn ta à giòn vô bị à giòn với nét bòm ra với con ta kì vô một ra ở chênh chi xây ta anh nẹ bà chia mên tết kỳ lại không chật nó ai à kỳ lại năng mên quạt tiệt chi thòm mìa năng rồi vô thô bằng dây tao với chân anh sau vô dây tao đằng dây ấy đâu vì lúc đó xa mà tự thế bởi mình vô là bị thom tết đọ tròn bỏ chênh đọ dôn có thả đọ chưa khang cầu chênh ôi ta chưa thả khang cầu nằm màu sốc năng sức ta sắp mất cha tự thế thông ngọt tại bởi sức đây sốc cao ớt bị ca cứt trứ ca pro tì bạch trứ ca bởi bởi trứ vô lên chê với nhà năng xa mà tự thế anh năng dây ôi bị nghe sẽ đập cứt lỡ này dây lỡ thơ lỡ này nghe ọt mình là kru này áo ý sự đấy sốc này bộ bút còn ta chỉ kru bằng hai anh phá dân phần đó ọt mình phá đo đi sốc ấy bà bánh cái ba chai ở dân ở ọt thầy vô là nâng ấy chụp thoáng cung bởi hai ọt có chụp tao ọt bánh hai tế bởi sân thì thoáng cung chẳng ọt bồm chạp đàm vô là vậy để bọn bà đại xâm đáy nhá. Thuni smash ta ca thua bon cả thân là tiến bất chế ban cả chia bệ ân men đại tự tê chấm lư cha cha như vậy bài này và miền bề nam muối nhà cả thân là việc cả trầm trầu men hay về miền ở cá với công tập ban này văn khẩn tha ba mà cả cột nó về tận đầu tận á bởi tận cả thân đang tận đầu tận cả bệ ân à khả năng ưu tiên ho chứ ta, à lỡ thà cả thân năng phơi trâu về vì bàn bụi bụi và ăn mùi men cho, phần là cam đây chỉ bụi bò dưỡng ưu tiên ho là phần crop là ngô cho, dương đại tục nông thông thông mùi, mình bạn để sai đi, tụt tập bốn với oi cầm nát là oi, còn tay crop là ngô nâng mà bả mán đụi mà làn cầm mạ chẳng á hay dương thưa cả thân mà đón ở đây ha thưa cả thân đọc đòn mà chỉ vượt nâng bàn bụi và ăn nâng đọc khoạp hay vô từ lế chưa môi nâng ba mà cả cột tiệt nữa nữa để mà nâng mà làn cầm mạ nâng pan crop là ngô đôi khi bụi cầm để ao cát và ăn nâng pan crop là ngô nè pan crop là ngô hay nâng à bấm xem xin tiếp có pan crop là ngô đây hay ba chén tiết cam mà đong pan khọp ngô pan đong pan khọp ngô cam mà đong pan khọp ngô khăng kê mà đong pan khọp ngô chê kê mà đong pan khọp ngô chén nén kê mà đong pan khọp ngô tròn hay vô từ lê cái này mà là nà cam mà hay nấu bê pha chiên mà đong kê chưa vô từ muối vô từ cạt ưu ti ho chẳng á nó miên thả bông cả thân ao cạt và ăn miên pan thôi cả thân đập đong smang đập crop nấu nóng crop là ngô rọp pan liền nấu nóng nâng để miên ba bỏ pan crop hay sự khâm ấy chứ mình bạn để sai thế thà nâng bứt cho bàn bạn mến bờ chạp trâu bia hay cho chạp cả trâu bực bà bỏ là ngay chứ vô lắm quên mến coi ta cả thân nâng bạn mến nâng màu ở lâu nâng ná lâu sức ưu ti ho chắc ạ vô lệ vô hay phá chết mà đón chạp bàn ta mùi thì hay à bọn cả bạn nâng mến ta đọc khóp thì hay à thấu thẹn nó ruộng nó mà liền khó ưu ti ho chẳng tới chạp tới chạp ta hả nó tới đó chẳng còn không thời cái thần này nó ngay đó mình tên vầy cái này bình xa ân gần đa lạch cần ném men sầm nua muối xôm ao lục rú chui bầm plư tha mẩn nút pe slap bên đất khơi như đường là ó nâng bàn chạm bên đất sân thì là ó đất khơi nhà cọ tơ căng cái lấy mình xầm làm chót chim pua nẹt đai vùng ven môn slap nâng tơ chỉ rằng là dân chia co mình bàn này bị pru tụ bay vùng ven môn nâng
Vẫn tại đọc bê lờ mờ rà nè xa nà kà mên tên nó. Vì ở đây tôi lỡ cam chá mà ôi Paul Winter đài là. Chị ở chân tay dạy dân kịch mình khởi thế lại nâng mến tha. Nè xa lạp tôi nghiêm mấy từ cả tệ lõ gồm mến này. Nó bê đạc xoay mên tên nó nâng nâng mờ rà nè xa nà chì văn. Nó xa pram cả nạ nâng. Vì ở nâng lỡ ớt đi bô nè nà thế. Xô bê mà nụ ớt vùng về nhìn cái đó. Nó bê nâng. Vì xa rạch nâng lỡ cam chặt chai nhảy bê nâng. Ôi chị ở nạ ta nâng bộ xung đanh bộ quạt bê nâng tay mặt đó. Chẳng bàn tha cũng khoa lường nâng bếc. Xóm chất tay sát sát lò lò. Rịt chút chất là cỏ cỏ chào lỡ. Hay nâu bê nâng ở nà mau cổ màu tờ. Hay biết tôi nát tôi tờ. Vì ổm nà bao nhiêu hài. Chúng ta đã xu không khen xu ông bì ở chân tay dạ buồn giang đa mà nó thông mặt đá mình ạ dù bàn ở chân tay dạ mê này thà hai đài mình có bấy kịch bây giờ kịch tư có về kịch khơ nhá rồi thì họ đôi chìa bụt thở vì say bằng nhà nhiên bọc bụt nâng về chứa đôi chìa đều chứa đâu thông bọc bàn á dương kịch mấy cát thà dương về tiệm cực cực về một khơi nhé. Đôi thì dương bạch cực đo bộ phút đấy. Đôi kì riêng chọc đo bẩn đất. Án ụm đất ấy chẳng. Dương vô bị chia sầm anh thăm. Mà đa vô tục bị điểm mối kế. Cực mà chính cái chè bẩn ná. Cái chè ăn ở lại. Cực nất ở xa hư co. Bị chia xa ấy. Cái cực khơi bẩn ná. Dương mạch đắng. Dương khẩn thả. Cái nẻ chè bẩn ná. Bẩn ná đăng thả cái chè bẩn ná. Dương đắng hay chồng mồm tổ phục bút nó dừng kịch kịch về một khởi thì hay chiên là vì sự giàu vì say rồi bọn này bàn chiên chậm ra ấn tới vì ngọc dòng mách rồi ngọc cam kỳ lai năng dòng mách hay dừng về một đại châu chiên nó tổ kịch hướng này bàn chiên nó vừa ở trâu kịch về một khởi vì chọn đắng với tôi thuộc luôn ai với tôi chỉnh chẳng từ hay mười tiệt nó satanica giàu Ananta, Nikai, rồi bỏ sát nâng miền trả nó rộm ở đây chứ như khởi ai cả xa sát nên tích cái khởi bộ sát nên tích khởi bộ sát nó riêng chế riêng cho thả rộm mỏi trả nó sát tình cái mình là bộ sát nó mới trả nó bởi dân chế kết thâm phát sát miền màn và phê miền màn ấy kết mỏi hay nâng mùi tiết nó cam mà bị bà cao phò là bỏ cảm nâng dân có kịch mình khởi đai ưu tiêu hoa thay dân ở lâu dân thuộc bọn bình nè vì ôi phò là tự dân mạch mạch đăng ở lâu thuộc ba bình nè vì thuộc ôi phò là dân mạch dân đăng kịch vì mình khởi nhớ đọc vì mọt đó là bạn đăng nè mong tại vì mình toàn máu dân kịch vì mình khởi chẳng á nè no one know what happens in the future ở ai nè nè đăng bà nè không kích có kịch vì mình khởi no matter what how you work hard. Vì mình sống khăn là ta nẹ thua cá nó vừa băng bà bàn nà đấy. Bàn tay nẹ ta ta bà chôm chì mùi nâng ca bà ra chì thông bà đà. Nâng à.